Es-tu jamais allé au pays du bonheur, où du matin au soir, tout le monde est heureux, où tous en cœur, l'on plaisante et l'on chante, au comble d'un bonheur qui nous enchante. Et tout est gai, jovial et chaleureux. Point de malheur au pays du bonheur, rire et sourire à gogo, jour et nuit. Je suis allée au pays du bonheur. Oh, quel ennui! L'histoire de l'infortuné Jim Jubilé est hélas vraie, bien vraie. Croix de bois, cras de fer. Jim, faut bien le dire, adorait la télé. Oui, presque autant que vous. Je crois bien, mes très chers. Assis, muet, il la regardait jour et nuit. Il en devenait nègre, il en était tout pâle. Mais de la gym, de l'aube jusqu'au vieux film de minuit, il gobait tout, oui, tout, et d'un plaisir égal. Ses yeux devenaient tout vitreux et tout vides. Son popotin dodu devenait poposteux. C'est vous, monsieur. Un peu de tenue, s'il vous plaît. Allez, on... Son popotin dodu devenait poposteux. Poposteux. Son menton se changeait en claque, vieux en pain vide. Une antenne sortait du fond de ses cheveux. Son cerveau n'est déjà plus que tube qui luise. Son si charmant visage n'est plus qu'un vil écran. Deux énormes boutons marqués vert et orange ont poussé où étaient ses oreilles d'antan. Telle une longue queue, un fil s'est déroulé. Ça y est, le petit Jim se branche dans le dos. À présent, quand on veut regarder la télé, On l'allume, on s'assied. Tranquillo, Penardo. Sœur à vendre, sœur pleurnicharde, sœur fouinarde à vendre. Je ne blague pas, les amis. Allons, allons, qui en chérit? Combien? $1? Un quart? Un penny? N'y a-t-il pas ici un seul acquéreur pour une sœur à vendre? Une pleurnicharde, une fouinarde sœur à vendre. Tatou, aspire ton tapis. Inspire ton tapis. Aimez les bouts, si t'as le temps. Presse ton temps, traite tes poux. Prends la bouche et mets les bouts. Si t'as le temps, joue au coucou, reprends les plis de ton pain et mets les bouts. Si t'as tout fait les bouts de temps, mets-les dans un trou quand même. Et n'oublie pas de fermer ton poème.
cherchant, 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 encore. Je l'ai vu, plus blond que le miel, enfoui tout au fond du safran sous un vieux buisson jaunissant. Il est à moi, à moi, à moi, enfin! Mais qu'ai-je à chercher à présent? L'éléphant est amoureux du millimètre, l'escargot rêve d'une défaite de lune. Ses souliers sont pâles, purgés comme le fusil de gélatine d'un néo-soldat. L'aigle a des gestes de vide présumés. Son pis est gonflé d'éclairs. Le lion a une moustache en pur gothique, flamboyante. Son cuir est calme. Il rit comme une tache d'eau. La langouste a la voix bestiale de la framboise, le savoir-vivre de la pomme, la compassion de la prune, la lascivité du potiron. La vache prend le chemin du parchemin qui se perd dans un livre de chair. Chaque poil livre pèse une livre. Le serpent saute avec picotement et picotement autour des cuvettes d'amour remplies de cœurs percés de flèches. Le papillon empaillé devient un papillon empaillé. Le papillon empaillé devient un grand papillon, grand papayer. Allez, allez. Le rossignol arrose des estomacs, Des estomacs, des cœurs, des cœurs, des cerveaux, des cerveaux, des tripes, des tripes, c'est-à-dire des lys, des lys, des roses, des roses, des œillets, des œillets, des lilas, des lilas. La puce porte son pied droit derrière son oreille gauche. Sa main gauche dans sa main droite. Non! Mais non! Ah! Et saute sur son pied gauche par-dessus son oreille droite. D'accord, on va essayer. Enfin, si on peut. Ok. Allez, rentre. Eh les gosses là, au lieu de regarder la télé, allez vous amuser dehors, allez dehors, allez dehors. Le jardin se soulève des flocons d'enfance. L'amour est à genoux dans le vent. Le soleil borde le sommeil. Je parle mieux avec les abeilles. Je
parle seul avec les arbres. Je parle pollen avec les fleurs. Je parle terre avec les insectes. Je parle source avec les poissons. Je me tais quand le jour se tait. Au vent, je souffle des histoires. Sur la nuit, j'épingle mes rêves pour qu'ils se confondent aux étoiles. Je suis un poussinet qui vit dans sa coquille. Pas question d'éclore. Oh, pas question d'éclore. Mes poules caquettent, tous les coqs s'égosillent. Pas question d'éclore. Pas question d'éclore. J'entends les gens parler de pollution, de guerre. J'entends crier, frombir des avions dans le ciel. Ici, il fait bon. Ici, il fait chaud. Dans l'œuf, c'est le confort. Pas question d'éclore. Redire rototo fait des ronds plus gros que nul n'en sait faire. Redit rototo déclare Marco n'est qu'un sale gamin vulgaire. Plus tard, il ira en prison au Canada ou en enfer. Bon, mais d'abord, le soir, leçon. Rudy Rototo m'apprend comment faire. Je n'avais jamais nettoyé mon ongle. Depuis le temps qu'elle était avec moi, je me suis dit qu'elle était trop crasseuse. Et aujourd'hui, je l'ai donc décollée du mur où elle s'allongeait et balancée dans la lessiveuse avec tous les habits. Savon, javel et tout le qu'est-ce qu'il faut. Je l'ai laissée. Quelques heures dans l'eau, puis je l'ai essorée et fait sécher dehors. Qui aurait jamais pu croire qu'elle aurait tant diminué? La voilà si riquiquite. Pour moi, elle est bien trop petite. Comment savoir si une fenêtre est ouverte? Jeter un caillou. Qu'entendez-vous? Rien du tout. Elle était ouverte. Recommencer un peu. Elle était fermée. Eh vous les gosses là, vous avez pas fait nous faire attention, hein? Il fait un temps à ne pas mettre les chiens dehors. D'ailleurs, je n'en vois pas. Il fait un temps à ne pas mettre les anges au ciel. D'ailleurs, je n'en vois pas. Il fait un temps à ne pas mettre la lune dans sa poche. D'ailleurs, je n'en vois pas. Il fait un temps à ne pas sortir le coucou de l'horloge. D'ailleurs, je n'en vois pas. Vois-tu? On dirait qu'à présent,
Il fait un temps. À oublier le temps. Eh ouais. Eh bah si. Mais si! Quand je t'attends, c'est long. Les arbres traversent le chemin. Les oiseaux font leurs valises de feuilles. Les crapauds ont le temps de se changer 3 fois en prince. Quand je t'attends, c'est long. Mes 1000 pattes ont lassé leurs souliers. Les cigales ont fini de chanter. Les montres ont le temps de changer 3 fois des poignets. Quand tu arrives enfin, le soleil a déjà compté tous ses rayons. La mer s'évade, le ciel, ses nuages. Quand papa revient de la montagne, il a souvent un petit nuage sur l'épaule. Comme ça. Il bouge la tête doucement, le pousse avec sa moustache et le nuage se remet à voler. Comme ça, sans se presser, le nuage s'en va, retourne vers les sommets. Là où depuis 1000 ans, la neige portait elle aussi un nuage sur l'épaule. Madame, sous vos pieds, dans l'ombre, un homme est là qui vous aime, perdu dans la nuit qui le voile, qui souffre, ver de terre, amoureux d'une étoile. Je ne sais pas dire je t'aime. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Je ne peux pas dire je t'aime. Je ne peux pas. Je ne peux pas. Je l'ai dit tant de fois pour rire. On n'aurait pas de ces mots-là. Aujourd'hui que je veux le dire, je n'ose pas. Je n'ose pas. Alors, écoute cette musique qui mieux que moi te le dira. Je ne sais pas dire je t'aime, je ne sais pas, je ne sais pas, je ne peux pas dire je t'aime, je ne peux pas, je ne peux pas. Je l'ai dit tant de fois pour le dire, on ne rit pas de ces mots-là. Aujourd'hui que je veux le dire, je n'ose pas, je n'ose pas. Alors j'ai fait cette nuit. Ne se sont jamais vus, ne se connaissent pas, s'aiment depuis toujours. Se croisent un matin, se regardent sans se voir, s'éloignent sans adieu. Pas un frémissement de leur sang, de leurs os, s'aiment depuis toujours. Ne se connaissent pas, seul un oiseau de nuit pousse un cri déchirant. Seuls leurs anges gardiens sont tordus de douleur et leur disent
En vain. Ils ne se connaissent pas, sont faits pour s'adorer, ne s'aimeront jamais. Mon hôte, mon semblable, en cette chair qui nous compose, en ce cœur qui se démène, en ce sang qui cavalcade, en cette mort qui nous guette, en cette fraternité de nos fugaces vies, mon semblable, mon autre, là où tu es, je suis. Il n'avait peur de personne, il n'avait peur de rien. Mais un matin, un beau matin, il croit entendre quelque chose. Mais il dit, ce n'est rien. Et il avait raison. Avec sa raison, sans nul doute, ce n'était rien. Mais le matin, ce même matin, il croit entendre quelqu'un. Et il ouvrit la porte et il la referma en disant « Personne !» Et il avait raison. Avec sa raison, sans nul doute, il n'y avait personne. Et soudain, il eut peur et il comprit qu'il était seul, mais qu'il n'était pas tout seul. Et c'est alors qu'il vit rien, non personne devant lui. Sur sa tête, il a mis son manteau de pluie parce qu'il pleuvait. Et il est parti. Et moi, j'ai pris ma tête dans ma main et j'ai pleuré.
visite. Et plus personne, plus rien. Mais qu'est-ce que c'est que ces gens-là? Ils ne sont même pas foutus de compter jusqu'à 20. Devant la porte de l'usine, le travailleur soudain s'arrête. Le beau temps l'a tiré par la veste. Et comme il se retourne et regarde le soleil, tout rouge, tout rond, souriant dans un ciel de plomb, il cligne de l'œil familièrement. Eh, dis donc, camarade soleil, tu ne trouves pas que c'est plutôt con de donner une journée pareille à un patron? Je vais. D'où je viens. Pourquoi je suis trempée? Voyons, ça se voit bien. Il pleut. La pluie, c'est de la pluie. Je vais dessous et puis c'est tout. Passez votre chemin, comme je passe le mien. C'est pour mon plaisir que je patauge dans la boue. La pluie, ça me fait rire. Je ris de tout, et de tout, et de tout. Si vous avez la langue facile, rentrez plutôt chez vous, pleurez plutôt sur vous. Mais laissez-moi, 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 laissez-moi. Je ne veux pas entendre le son de votre voix. Passez votre chemin, comme je passe le mien. Un village écoute, désolé, le chant d'un oiseau blessé. C'est le seul oiseau du village. Et c'est le seul chat du village qui l'a à moitié dévoré. Le chat, l'oiseau cesse de chanter. Le chat cesse de ronronner et de se lécher le museau. Et le village fait à l'oiseau de merveilleuses funérailles. Et le chat, qui est invité, marche derrière les petits cercueils de paille, là où l'oiseau mort allongé, porté par une petite fille qui n'arrête pas de pleurer. Si j'avais su que cela te fasse tant de peine, je l'aurais mangé tout entier. Et puis, je t'aurais raconté que je l'avais vu s'envoler jusqu'au bout du monde. Là-bas, où c'est tellement loin que jamais on n'en revient. Tu aurais eu moins de chagrin, simplement de la tristesse et de regret. Il ne faut jamais faire les choses à moitié. Il est terrible aussi,
quand il remue dans la mémoire de l'homme qui a faim. Elle est terrible aussi, la tête de l'homme. La tête de l'homme qui a faim quand il se regarde à 6 heures du matin dans la glace du grand magasin. Une tête couleur de poussière. Ce n'est pas sa tête pourtant qu'il regarde dans la vitrine de chez Potin. Il s'en fout de sa tête, l'homme. Il n'y pense pas. Il songe. Il imagine une autre tête. Une tête de veau, par exemple, avec une sauce de vinaigre. Ou une tête de n'importe quoi, mais qui se mange. Et il remue doucement la mâchoire, doucement. Et il grince les dents, doucement. Car Le monde se paye sa tête. Et il ne peut rien contre ce monde. Et puis il compte sur ses doigts. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cela fait 3 jours qu'il n'a pas mangé. Et il a beau se répéter depuis 3 jours. Ça ne peut pas durer. Ça dure. 3 jours. 3 nuits. Sans manger. Et derrière ces vitres, C'est vite. ces pâtés, C'est pâté. ces bouteilles, C'est bouteilles. ces conserves, C'est conserve. Poissons morts protégés par les boîtes! Boîtes protégées par les vitres! Vitres protégées par les flics! Flics protégés par la crainte! Que de barricades pour 6 malheureuses sardines! Un peu plus loin, le bistrot. Café, crème et croissant chaud! Café, crème et croissant chaud! L'homme titube. Et dans l'intérieur de sa tête, Un brouillard de mots. Un brouillard de mots. Sardine à manger. œufs durs. Café crème. café arrosé rhum! Café crème. Café crème. Café crème arrosé sang! Un homme très estimé dans son quartier a été égorgé en plein jour. L'assassin, le vagabond, lui a volé 2 francs. Soit un café arrosé, 0 francs 70. 2 tartines beurrées. Et 25 centimes pour le pourboire du garçon. Il est terrible. Le petit bruit de l'œuf dur cassé sur un comptoir d'étain. Il est terrible ce bruit quand il remue dans la mémoire de l'homme qui a faim. Je suis allée au marché aux oiseaux et j'ai acheté des oiseaux pour toi, mon amour. Je suis allée au marché aux fleurs et j'ai acheté des fleurs pour toi, mon amour. Je suis allée au marché à la ferraille et j'ai acheté des chaînes, de lourdes chaînes, pour toi, mon amour. Et puis, je suis allée au marché aux esclaves et je t'ai cherché. Mais je ne t'ai pas trouvé, mon amour.
ces éclairs, ces bruits? C'est un enfant qui s'enfuit. On tire sur lui à coups de fusil. Bandit, voyou, voleur, schnappant! Tous ces messieurs sur le rivage Sont bredouilles et verts d'orage. Rejoindras-tu le continent? Rejoindras-tu le continent? Au-dessus de l'île, il y a des oiseaux. Tout autour de l'île, il y a de l'eau. allumettes, une à une allumées dans la nuit. La première pour voir son visage tout entier. La deuxième pour voir sa bouche. La dernière pour voir ses yeux. Et l'obscurité tout entière en me rappelant de tout cela, en se serrant dans mes bras. La lune trop blême pose un diadème sur tes cheveux roux. Les enfants qui s'aiment s'embrassent debout contre les portes de la nuit. Les passants qui passent les désignent du doigt, mais les enfants qui s'aiment ne sont là pour personne. Et c'est seulement leur ombre qui tombe dans la nuit, excitant leur rage des passants, leur rage, leur mépris, leur rire et leur envie. Les enfants qui s'aiment ne sont là pour personne. Ils sont ailleurs, bien plus haut que le jour, bien plus loin que la nuit, dans l'obscurité, dans l'éblouissante clarté de leur premier amour. Sur tes cheveux roux.
Et du couteau aussi. Dit l'homme qui jusqu'ici n'avait absolument rien dit. Et puis, il s'avança le couteau à la main. Et il tua tous les musiciens. Et puis, il joua de l'orgue de barbarie. Et sa musique était si vraie et si vivante et si jolie Que la petite fille du maître de la maison sortit de dessous le piano. Et elle dit: moi je joue au cerceau. Et à la balle au chasseur, je jouais à la marraine. Je jouais avec un seau, je jouais avec une peine, je jouais au papa et à la maman. Je jouais à chat perché, je jouais avec les poupées. Je jouais avec Jules Aubray, je jouais avec mon petit frère, je jouais avec ma petite sœur, je jouais au gendarme, je jouais au voleur. Mais maintenant c'est fini, fini, fini. Je veux jouer à l'assassin, je veux jouer de l'orgue de barbarie. Et l'homme prit la petite fille par la main. Ils s'en allèrent dans les villes, Dans les maisons, dans les jardins. Il tua le plus de monde possible. Après quoi, la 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 la, la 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 la, la la la. Ils eurent beaucoup d'enfants. Mais l'aîné a pris le piano, Le second, le violon, le troisième, la harpe. le quatrième la crécelle. Le cinquième, le violoncelle. Et les uns et les autres parlaient. On n'entendait plus la musique. Et tout fut à recommencer. Eh bien, vous venez de voir notre travail voilà, effectué tout au long de cette année. Alors, c'est vrai que Prévert, c'est pas très rigolo pour finir à la fin. Bon, c'est d'actualité en même temps, ça se répète. Alors, je vais demander à mes petits comédiens de se présenter, chacun de donner leur prénom. Eugénie, Marilou, Raphaël, Lali, Lucie, Louise, Amy, Amy, Senamé, Nicolas, Laura, Eva Maïna, Laetitia, Sacha. Merci, merci. Et merci d'applaudir très fort.